Góðan dag, ég býð ykkur velkomin á fund bæjarstjórnar númer 411 sem haldinn hér í bæjarstjórnarsal 5. 28. apríl 2022 og hófst kl. 5. Við set hér með fund. Fundin sitja Lárus Ásmar Hannesson, Erla Friðriksdóttir, Haukur Garðarsson, Steinunn Ingibjörg Magnúsdóttir, Guðmundur Kolbeinn Björnsson, Gunnlaugur Smárusson og Hrafnhildur Halldórsdóttir. Hér einnig Þórarn Jónsson sem ritar fundargerð og Jón Sindri Emilsson sem sér tæknimál. Þessi fundur sendur út. Og hér einnig Jakob Björgvin Jakobsson, bæjarstjóri. Göngum við til dagskrár. Á dagskrá eru 22 liðir. Og fyrsti liður fundargerð æskulýðs- og íþróttanefndar númer 83. Hún lögð hér fram til kynningar og orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Liður 2. Fundargerð Sambands íslenskra sveitarfélaga. Lögð hér fram fundargerð fundar númer 908. Lagt fram til kynningar og orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Það komið að liði nr. 3, fundargerð stjórnar sorpurðunar Vesturlands. Lögð fram fundargerð fundar sem var haldið 16. mars síðastliðinn, lagt hér fram til kynningar og orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Liður 4, færsla hjúkrunarheimilis og staða framkvæmda við HVF Stykkishólmi. Lögð fram fundargerð 22. fundar stýrihóps vegna framkvæmda á HVF í Stykkishólmi. Fundargerð lögð hér fram til kynningar og orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Liður 5, almennt eftirlit með fjármálum sveitarfélaga á árinu 2022. Lagt hér fram bréf frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga, EFS, til allra sveitarfélaga varðandi almennt eftirlit með fjármálum sveitarfélaga á árinu 2022. Bréfið upplýsir sveitarfélög áhersluatriði fyrir árið 2022. Lagt hér fram til kynningar og orðið laust. Enginn hefur kveðið sér hljóðs. Liður 6, endurskipulagning sýslumannsembætta. Lagt hér fram erindi frá dómsmálaráðuneytinu varðandi endurskipulagningu á sýslumannsembættum. Lagt hér fram til kynningar og orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Liður 7, fundargerðir Breiðafjarðarnefndar. Lögð frá fundargerð 200. fundar Breiðafjarðarnefndar. Lagt hér fram til kynningar og orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Liður 9, kjör í yfirkjörstjórn. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar og sveitarstjórn Helgafellssveitar kjósa sameiginlega 3 fulltrúa í yfirkjörstjórn og 3 til vara. Kjörstjórnir þær sem kosnar voru í upphafi Gleymdi lið 8. Gleymdi ég svæðisgarðinu? Það var ekki meiningin að gleyma svæðisgarðinu þegar ég mæti stofnun, fyrirgefið. Liður 8, skýrsla svæðisgarðins Snæfellsnes. Lögð hér fram skýrsla svæðisgarðins Snæfellsnes þar sem farið var yfir stofnun svæðisgarðsins, uppbyggingu og þróun, verkefni og starfsemi og áhersluverkefni 2022. Lagt hér fram til kynningar og orðið laust. Þá komið að lið 9, kjör í yfirkjörstjórn. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar og sveitarstjórn Helgafellssveitar kjósa sameiginlega 3 fulltrúa í yfirkjörstjórn og 3 til vara. Kjörstjórnir þær sem kosnar voru í upphafi yfirstandandi kjörtímabil samkvæmt 14. grein laga númer 5 frá 1998 kosningar til sveitarstjórnar skulu vera undirkjörstjórnir í hvoru sveitarfélagi fyrir sig við sveitarstjórnarkosningar. Forseti bæjarstjórnar leggur til þær breytingar á skipun yfirkjörstjórnar að Hjörleifur Kristinn Hjörleifsson taki sæti sem aðalmaður í yfirkjörstjórn og Björn Sverrisson verði varamaður í yfirkjörstjórn. Orðið laust. Enginn kveðið sér hljóðs. Bæjarstjórn samþykkir tillögu forseta bæjarstjórnar og því yfirkjörstjórn skipuð með eftirfarandi hætti. Aðalmenn Hjörleifur Kristinn Hjörleifsson, Kristín Benediktsdóttir og Jóhannes Eybjörg Ragnarsson. Varamenn Björn Sverrisson, Guðbjörg Eiðsdóttir og Sæmundur Unnarsson. Hverju samþykkir þessu? Og þetta samþykkt samhliða. Númer 10, kennslukvóti fyrir skólaárið 2022 til 2023.
Lögð hér fram umsókn Grunnskólans í Stykkishólmi kennslukvóta fyrir skólaárið 2022-2023. Bæjarráð samþykkti á 639. fundi sínum að kennslukvóti við grunnskólann skólaárið 2022-2023 verði 462 kennslustundir. Orðið er laust. Engin kveðju ljós. Bæjarstjórn samþykkir að kennslukvóti grunnskólans verði 462 kennslustundir skólaárið 2022-2023. Hverju samþykkir þessu? Og það er samþykkt samhliða. Liður 11. Húsa- og byggðakönnun Stykkishólmi. Lagt hér fram bréf frá forstöðumanni Minjastofnunar Íslands sem greinir frá ákvörðun styrkúthlutun úr Húsafriðunarsjóði 2022. Ákveðið hefur verið að veita styrk að upphæð krónur 1.600.000 til húsa- og byggðakönnunar í Stykkishólmi. Einnig er lagður fram samningur styrk úr Húsafriðunarsjóði. Bæjarráð fól bæjarstjóra á 639. fundi sínum að undirbúa verkefnið og koma í framkvæmd. Lagt hér fram til staðfestingar í bæjarstjórn og orðið er laust. Bæjarstjórn staðfestir ákvörðun bæjarráðs. Hverju er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða. Liður 12. Súgandiseyjarviti, endurgerð ljóshús. Lagt hér fram bréf frá forstöðumanni Minjastofnunar Íslands sem greinir frá ákvörðun styrkúthlutun úr Húsafriðunarsjóði 2022. Ákveðið hefur verið að veita styrk að upphæð krónur 2 milljónir til endurgerðar ljóshús Súgandiseyjarvita. Einnig er lagður fram samningur styrk úr Húsafriðunarsjóði. Bæjarráð fól bæjarstjóra á 639. fundi sínum að undirbúa verkefni í samráði við byggingarfulltrúa og vísa til viðauka. Lagt hér fram til staðfestingar í bæjarstjórn og orðið er laust. Engin kveðju ljós. Bæjarstjórn staðfestir ákvörðun bæjarráðs. Hverju er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða. Liður 13. Styrkumsóknir. Auglýst var eftir styrkumsóknum frá einstaklingum og fyrirtækjum í samræmi við reglur Stykkishólmsbæjar styrkveitingar frá 25. febrúar til 25. mars síðastliðinn. Alls bárust 2 umsóknir. Bæjarráð samþykkti á 639. fundi sínum að styrkja félag atvinnulífs í Stykkishólmi 400.000 og Norska húsið 150.000 vegna 190 ára afmælis Norska hússins. Lagt hér fram til staðfestingar í bæjarstjórn og orðið er laust. Engin kveðju ljós. Bæjarstjórn staðfestir afgreiðslu bæjarráðs. Hverju er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða. Endurskoðun forvarnastefnu Stykkishólmsbæjar. Lögð hér fram endurskoðun forvarnastefnu Stykkishólmsbæjar. Bæjarráð samþykkti á 639. fundi sínum forvarnastefnu Stykkishólmsbæjar og lagði til við bæjarstjórn að samþykkja hana. Orðið er laust. Og engin kveðju ljós. Bæjarstjórn samþykkir forvarnastefnu Stykkishólmsbæjar. Hverju er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða. Liður 15. Beiðni tilnefningu fulltrúa í samráðshóp forsendugreiningu fyrir verndun Breiðafjarðar. Lagt hér fram erindi frá Sigríði Finnsen, formanni stýrihóps greiningu fyrir verndun Breiðafjarðar og tengsl við byggðaþróun. Í erindi Sigríðar er óskað eftir tilnefningu sveitarfélagsins í samráðshóp forsendugreiningu fyrir verndun Breiðafjarðar. Orðið er laust. Engin kveðju ljós. Bæjarstjórn samþykkir að vísa tilnefningu til næsta bæjarstjórnarfundar. Hverju er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða. Liður 16. Staða hafnarvarðar. Lagt fram minnisblað og tillaga bæjarstjóra til bæjarstjórnar ráðningu hafnarvarðar. Orðið er laust. Engin kveðju ljós. Bæjarstjórn staðfestir ráðningu Kjartans Jóhannesar Karlssonar í starf hafnarvarðar samkvæmt auglýsingu starfi frá 18. mars 2022 í samræmi við tillögu bæjarstjóra. Hverju samþykkir þessu? Og það er samþykkt samhliða. Þá komum við að lið 17. Jafnlaunastefna Stykkishólmsbæjar. Lögð fram uppfærð jafnlaunastefna Stykkishólmsbæjar til samþykktar og orðið er laust. Engin kveðju ljós. Bæjarstjórn samþykkir jafnlaunastefnu Stykkishólmsbæjar. Hverju er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða.
Liður 18, gervigrasvöllur við íþróttahús. Íþrótta- og æskulýðsnefnd leggur til við knattspyrnudeild Snæfells að knattspyrnudeild Snæfells verði boðin fjáröflun með allsherjar endurbætur á gervigrasvellinum og tilraun gerð til þess að þrífa völlinn og mála grindverkið. Ef þrifa velli ganga ekki upp leggur nefndin til þess að skipt verði um gervigras. Einnig leggur nefndin til að hækka kaflana báðum megin. Bæjarstjóri leggur til að bæjarstjóra verði falið að ganga til samninga við Snæfell um verkefnið. Orðið laust. Lárus Osmar, bæjarfulltrúi Ellista, hefur beðið orðið. Gerðu svo vel, Lárus. Forseti, ég bara fagna þessu máli. Mér finnst þetta svolítið sniðugt hvernig þetta hefur aðeins verið að þróast varðandi til dæmis þegar körfuboltavöllurinn var byggður við skólann að þeim sem eru í íþróttahreyfingunni er gefinn kostur á að gera þetta og við höfum tækifærið á í bæjarstjórn til þess að setja með góðu móti pening í þessa góðu hreyfingu sem er svo nauðsynleg fyrir okkur. Þetta er svona eins og sagt er win-win. Þetta mun ekki kosta bæinn meira heldur en ef þetta er gert á einhvern annan máta. En þetta mun skila peningum inn í hreyfinguna. Þannig að mér finnst þetta, ég var hrifinn af þessari aðgerð sem var með körfuboltavöllinn og ég er hrifinn af þessu. Og að gera hjá okkur að nýta svona tækifæri. Ég hef enga trú á því að það verði einhver iðnaðarmenn út í bæ svektir yfir því að fá ekki þessa litlu vinnu sem þarna er. Ég held að skilji þetta allir og bara þetta er góð leið. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós undir lið 18. Gunnlaugur Smárason, bæjarfulltrúi Hálista, gerðu svo vel. Forseti, ég ætlaði nú líka bara að koma hérna upp og fagna þessu og hvetja okkur til þess að halda áfram á þessari vegferð. Þetta er þarna, eins og Lárus sagði, að þetta verkefni með körfuboltavöllinn gekk mjög vel og ég hef enga trú öðru en að þetta verkefni með fótboltavöllinn gangi vel og verði okkur til sóma. Þannig að ég bara hvet okkur áfram til þess að halda þessu gangandi. Takk. Takk fyrir þetta, Gunnlaugur. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós undir lið 18. Svo er ekki. Bæjarstjóri samþykkir að bæjarstjóri gangi til samninga við Snæfell um verkefnið. Hverju samþykkir því? Og það er samþykkt samhliða. Liður 19, íþróttastefna Stykkishólmsbæjar. Bæjarstjóri Stykkishólmsbæjar lagði til á 608. fundi bæjarráðs að unnin verði íþróttastefna Stykkishólmsbæjar eða eftir atvikum verði leitað samstarf við HSH og sveitarfélaginu á Snæfellsnesi sameiginlega stefnu í þessum efnum. Bæjarráð vísaði tillögunni til umfjöllunar og umsóknar í æskulýðs- og íþróttanefnd sem lagði til á 78. fundi sínum að leita yrði eftir samstarfi við HSH og sveitarfélaginu á Snæfellsnesi sameiginlega íþróttastefnu. Með sameiginlegri íþróttastefnu, hvort sem hún verði sameiginleg stefna sveitarfélaga á Snæfellsnesi eða sameiginleg stefna með íþróttahreyfingunni á Snæfellsnesi er meðal annars verið að stefna því að vinna í samræmi við markmið og aðgerðir sem framkoma í stefnumótun mennta- og menningarmálaráðuneytisins á íþróttamálum 2019 til 2030. En með sameiginlegri stefnu er jafnframt tilgangurinn að auka samvinnu og samstarf á sviði íþróttamála á Snæfellsnesi. Bæjarráð fól bæjarstjóra og dómstunda og æskulýðsfulltrúa Stykkishólmsbæjar að kanna áhuga sveitarfélaga á Snæfellsnesi og á HSH sameiginlega íþróttastefnu Snæfellinga. Lögð eru fram svarbréf vegna erindisins. Grundarfjarðarbær lýsir yfir áhuga sínum á sameiginlegri íþróttastefnu á Snæfellsnesi en Snæfellsbær taldi ekki þörf fyrir sameiginlegri íþróttastefnu Snæfellinga. Æskulýðs- og íþróttanefnd lagði til á 83. fundi sínum að hafist verði handa við að vinna að íþrótta- og tómstundastefnu með aðgerðaáætlun. Æskulýðs- og tómstundafulltrúi muni gera drög að íþrótta- og tómstundastefnu í samstarfi við nefndina og hugmyndin er að styðjast við stefnumótun mennta- og menningarmálaráðuneytisins í íþróttamálum. Orðið er laust. Undir lið 19 íþróttastefnu Stykkishólmsbæjar. Enginn hefur kveðið sér ljós.
Bæjarstjórn samþykkir að Æskulýðs- og tómstundafulltrúi vinni íþróttastefnu Stykkishólms í samvinnu við Æskulýðs- og íþróttanefnd. Hver hefur samþykkið þessu? Og það er samþykkt samhliða. Þá komum við að lið 20. Viljayfirlýsing landeldi og sjálfbæra framleiðslu matvæla á grunni grænna iðngarða. Lögð er hér fram viljayfirlýsing landeldi og sjálfbæra framleiðslu matvæla á grunni grænna iðngarða og orðið er laust undir lið 20. Erla Friðsdóttir, bæjarfulltrúi Ólista, hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Erla. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég fagna því að það sé áhugi fyrir á þessari nýsköpun hér matvælaframleiðslu í Stykkishólmi með umhverfissjónarmið að leiðarljósi. Og við í okkar Stykkishólmi ætlum að koma með eftirfarandi bókun og svona kannski líka aðeins til að hnykkja því að okkur fannst kannski vanta aðeins meir inn í viljayfirlýsinguna en það kemur þá fram í samkomulaginu og ég ætla að lesa bókunina hér. Undirritun fagnar því að áhugi sé á nýsköpun í matvælaiðnaði í sveitarfélaginu. Steinbítur er náttúruleg tegund á svæðinu og ætti eldi sem þetta ekki að valda miklum skaða á náttúrunni. Þátttaka Matís í verkefninu er styrkur og telja undirrituð að Matís ætti að vera þriðji aðilinn í umræddu samkomulagi. Í viljayfirlýsingunni kemur fram að Stykkishólmur útvegi landsvæði án endurgjalds í tímabundinna afnota og aðstoði við undirbúning svæðisins. Í samkomulaginu þarf að liggja fyrir hvaða landsvæði er að ræða, hversu stórt það er og hvar það er staðsett. Einnig þarf að ákvarða til hversu langs tíma samkomulagið gildir. Enn fremur þarf að taka það fram hvaða kostnað sveitarfélagið komi til með að bera. Í samkomulaginu þarf einnig að koma fram að Hólmurinn EHF skuldbindur sig til þess að bera ábyrgð og kostnað af því að fjarlægja kvíar og annan búnað og ganga frá svæðinu með ásættanlegum hætti að tilraun lokinni ef ákveðið verður að binda enda á hana og ekki fara í frekari uppbyggingu. Og undir þetta rita við ég og Haukur Garðarsson. Takk fyrir þetta, Erla. Fleiri sem vilja kveða þessu ljós undir lið 20. Lárus Ásmár, bæjarfulltrúi Ellistaðs, hefur beðið orðið. Forseti, já, ég vil taka undir með Erlu. Ég fagna þessu framtaki og þessu skrefi. Það er náttúrulega fullt af spurningur sem á eftir að svara sem að bæjarstjórn framtíðarinnar þarf að fara í gegnum, en ég tek undir þetta með varðandi Matís. Það er ekkert langt síðan við vorum að veifa hér og vorum með samning hérna uppbyggingarsamning við Matís. Þannig að við þurfum að hafa þá kannski inn í svona þríhliða samningum og einmitt bara að halda fólkinu og vera upplýstu. Það er oft mikill misskilningur í gangi eða bara eðlilegar mismunandi skoðanir á eldi og þó landeldi sé allt annað heldur en sjóeldi, þá bara hvetji fólkinu inn í framtíðina að hafa bæjarbúa nógu vel upplýst og Matís þarna alveg í innsta hring. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Fleiri sem vilja kveða þessu ljós undir lið 20. Svo er ekki. Bæjarstjórn staðfestir viljayfirlýsingu landeldi og sjálfbæra framleiðslu matvæla á grunni grænna iðngarða og vísar vinnu og samkomulagi við félagið í samræmi við viljayfirlýsingu til bæjarráðs. Hverju samþykkir þessu? Og það er samþykkt samhliða. Það var það liður 21. Ársreikningur Stykkishólmsbæjar, síðar umræða. Á 639. fundi bæjarráðs var lagður fram ársreikningur Stykkishólmsbæjar til fyrri umræðu. Á fundinu samþykkti bæjarráð að vísa ársreikningi til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Haraldur Örn Reynisson, endurskoðandi, mætti á 411. fund bæjarstjórnar og gerði grein fyrir ársreikningi Stykkishólmsbæjar fyrir árið 2021. Bæjarstjórinn gerði einnig grein fyrir helstu áhrifum ársins 2021 á fjárhag bæjarins og helstu lykiltölum. Lagður er hér fram til síðari
Bæjarstjórn samþykkti á 411. fundi sínum að vísa ársreikningi Stykkishólmsbæjar til seinni umræðu í bæjarstjórn. Lagður er fram til síðari umræðu ársreikningur Stykkishólmsbæjar og stofnana hans fyrir árið 2021 ásamt loka eintaki endurskoðunarskýrslu. Ársreikningur Stykkishólmsbæjar er gerður í samræmi við sveitarstjórnarlög, lög um ársreikninga og reglugerð um bókhald, fjárhagsáætlanir ársreikninga sveitarfélaga og auglýsingar ráðuneytis sveitarstjórnarmála um reikningsskil í sveitarfélaga. Vísað er til yfirferðar endurskoðanda við fyrri umræðu þann 20. apríl síðastliðinn. Engar breytingar hafa orðið á ársreikningum frá fyrri umræðu og endurskoðandi Stykkishólmsbæjar mun árita ársreikninginn með fyrirvaralausri áritun. Bæjarstjóri hefur beðið orðið. Jakob Björgvin Jakobsson, gjörðu svo vel. Forseti, ársreikningur Stykkishólmsbæjar er hér lagður fram til síðari umræðu í bæjarstjórn. Eins og ég nefndi í umræðu í fyrri umræðu ársreikninginn þá ber hann þess merki að síðustu 2 ár hefur hér verið COVID-faraldur sem hefur haft mikil áhrif á rekstur sveitarfélagsins. Enda er höggið einna þyngst efnahagslega á ferðaþjónustuna og tengdar greinar sem er veigamikil þáttur í atvinnulífi hérna hjá okkur í Stykkishólmi. En þó ber þess einnig að geta að það er skýrt í ársreikningi hvað árið 2021 kom betur út heldur 2020 og það er vel og við erum á réttri leið. En ég ætla að gera örstutta grein fyrir helstu lykiltölum hér aftur eins og með svipuðum hætti og ég gerði í fyrri umræðu ársreikninginn. Rekstrartekjur samkvæmt ársreikningi 2021 fyrir A og B hluta námu 1,9 milljarði á árinu. Þar af námu rekstrartekjur A hluta 1,5 milljarði. Rekstrarniðurstaða A og B hluta var neikvæð 88 milljónir en fjárhagsáætlun með viðaukum hafa gert ráð fyrir neikvæðri niðurstöðu af fjárhæð 58,9 milljónir króna. Rekstrartekjur A og B hluta voru í samræmi við áætlun ársins 2021 og jukust 12,5% milli ára sem er mjög jákvætt. Rekstrarniðurstaða sveitarfélagsins fyrir afskriftir og fjármagnsliði var jákvæð 135 milljónir króna. Samkvæmt fjárhagsáætlun ársins 2021 var gert ráð fyrir 58,9 milljónir króna rekstrartapi og 205 milljónir króna fyrir afskriftir og fjármagnsgjöld. En fjárhagsáætlun með viðaukum hafi gert ráð fyrir þá þessari neikvæðu rekstrarniðurstöðu. Niðurstaða A hluta var neikvæð 110 milljónir króna en áætlunum með viðaukum hefur gert ráð fyrir neikvæðri rekstrarniðurstöðu 67 milljónir króna. Varðandi þessar neikvæðu rekstrarniðurstöðu er rétt að taka fram að á árinu 2021 kom hækkun á lífeyrisskuldbindingum að fjárhæð 90 milljónir en við höfum einungis gert ráð fyrir 17 milljónum krónum í hækkun á lífeyrisskuldbindingum og ber ásetningur þá bera með sér merki þá neikvæðri rekstrarniðurstöðu sem nemur því. Þrátt fyrir að rekstrarniðurstaða Stykkishólmsbæjar sé neikvæð á árinu 2021 náði sveitarfélagið með þeim markmiðum sem sett voru í fjárhagsáætlun með viðaukum fyrir árið. Eigið fé sveitarfélagsins í árslok 2021 nam 764 milljónum samkvæmt efnahagsreikningi fyrir A og B hluta en eigið fé A hluta 773 milljónum króna. Álagningarhlutfall útsvars var 14,52%, álagningarhlutfall fasteignaskatts í A-flokki var 0,43%, í B-flokki var álagningarhlutfallið 1,32% sem er lögbundið hlutfall og í C-flokki var álagningarhlutfallið 1,57% en sveitarstjórnir hafa heimild til að hækka álagningarhlutfall A og í C-flokki allt að 25%. Skatttekjur hækkuðu 88,7 milljónir króna á árinu 2021, þar að segja frá árinu 2020. Veltufé frá rekstri samstæðurinn var 44 milljónir krónum hærra í lok árs frá því sem áætlanir höfðu gert ráð fyrir.
Hækkun og veltufé frá rekstri er 79 milljón króna frá árinu 2020. Handbært fé árslok 2021 var 101 milljón króna, tæpar 102 milljónir króna. Hafnarsjóður var rekinn með það bil 11,5 milljón króna rekstrarafgangi sem stafar að mestu af aflagjöldum og öðrum umsvifum. Fráveitan var rekinn með 15,5 milljón króna rekstrarafgangi. Aðrar B-hlutastofnanir varðandi aðrar B-hlutastofnanir er rekstrarniðurstaða þeirra með þeim hætti að því að búsetu og þjónustur íbúðum er neikvæður rekstrarafgangur sem nemur 4,9 milljónum og rekstrarafkoma dvalarheimilis aldraðra í Stykkishólmi var neikvæður 16,1 milljón króna. Aftur á móti er jákvæð rekstrarafkoma af félagslegum íbúðum sem nam 0,8 eða 800.000 krónum. Heildarfjárfesting á B-hluta árinu 2021 nam 189 milljón króna en áætlanir með viðaukum gert ráð fyrir 170 milljónum í fjárfestingum á árinu 2021. Lántökur námu 195 milljónir króna og afborganir lántímalána námu 190 milljónir króna. Helstu fjárfestingar ársins 2021 voru framkvæmdir við gangstéttarstæðagerð og ýmsar endurbætur og gatnamannvirkjum að fjárhæð 59,7 milljónir króna, viðbygging við leikskólann í Stykkishólmi 44,9 milljónir, lagfæring og uppbygging á skólalóð grunnskólans, það sem að byggður var körfuboltavöllur og öðrum íþróttamannvirkjum að upphæð 29,7 milljónir, endurbætur búnaði grunnskólans 2,9 milljónir og lagfærðar búseturíbúðir fyrir 4,9 milljónir, samtals aftur framkvæmt fyrir 189,9 milljónir króna. Skuldir á B-hluta við lánastofnunum nema 2 milljörðum, skiptast í langtímalána fjárhæð 1,8 milljörður og næsta árs afborgun langtímalána að fjárhæð 199,6 milljónir króna. Þar að nema skuldir A-hluta 1,7 milljarði, langtímaskuldir sveitarfélagsins hafa hækkað árin 2021 en afborganir af lánum á síðasta ári námu 190 milljónir króna og ný lán á árinu 195. Skuldaviðmið A og B-hluta er 118% árið 2021 en viðmið sveitarstjórnarlaga miðast við að skuldir séu ekki hærri en 150% af tekjum. Til samanburðar var skuldaviðmið sveitarfélagsins 111% 2019 fyrir COVID-faraldurinn, 120% 2018 og 138% 2020 en árið 2020 var skuldahlutfallið í kringum 122% einmann. Skuldahlutfall A og B-hluta sveitarfélagsins var 144% árið 2021 samanborið 148% 2020. 134% árið 2019 og 144% árið 2018. Rekstrarjafnvægi áranna 2019, 20 og 21 er neikvætt 82 milljónir en var jákvætt á 2018 til 2020 11 milljónir og 17 til 19 80 milljónir. Samkvæmt framangöndu er ljóst að Stykkishólmsbær verður vel innan þeirra marka fjárhagslegu viðmiða sem sveitarstjórnarlög reglugerðir þeim tengdum og öðrum viðmiðum sem leggja þær kvaðir á sveitarfélög að standast kvaðir á sveitarfélög þar að segja að standast hvað varðar skuldaregluna þrátt fyrir að tímabundnar reglur þær reglur hafi verið afnumdar tímabundið. COVID-19 heimsfaraldurinn sem gengið hefur yfir undanfarin 2 ár hefur haft verulega áhrif á mörgum sviðum allan heim þar sem þar með talið efnahagsleg. Áhrif faraldurs og rekstur sveitarfélagsins fólust meðal annars í lægri húsatekjum, endurgreiðslu og þjónustugjöldum vegna skerðingar og þjónustu, í einhverju tilfellum frestun innheimtu fasteignagjalda og annarra tekna, vegna þess sem aukning var á útgjöldum sem rekja má með beinum hætti til áhrifa COVID-19 og sóttvarnaaðgerða. Ljóst er að áhrif af faraldur sem myndi gæta finna á fyrstu mánuði ársins 2020 en það er mat stjórnenda rekstrarhæfi sveitarfélagsins sé óskert nú sem áður. Takk fyrir þetta Jakob Björgvin. Orðið er laust undir þessum lið. Lárus Ásmar, bæjarfulltrúi L-lista hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Lárus. Forseti, þakka bæjarstjóra fyrir þessa yfirferð og bendi þeim sem að mögulega vilja
meiri upplýsingar á að skoða fundin sem var í bæjarstjórn hérna í síðustu viku er á YouTube og þar er farið nákvæmar í gegnum þetta með endurskoðanda. Það eru nokkur atriði sem að mér langar að fara aðeins yfir hérna. Fyrsta lagi þá er gjarnan nefnt hérna COVID-faraldur. Það stendur í inngangi eða inn í endurskoðunarskýrslu að COVID hefði ekki haft áhrif á niðurstöðureikninga Stykkishólmsbæjar og COVID-faraldurinn var náttúrulega víðar en hér og hérna sjálfsagt haft einhver áhrif en ekki úrslita áhrif enda erum við að tala sem betur fer tekjuaukningu upp á 12,5% sem er verulega jákvætt og gott mál. Það er eins með lífeyrisskuldbindingar sem hér koma fram að það er eitthvað sem öll sveitarfélög þurfa að takast á við. Það eru tölur eins og handbært fé á áramótum sem ég tek ekkert óskaplega alvarlega því að það er bara eins og með veskið mitt. Ég get átt mikið í veskinu ef ég tek lán og set penningan í veski og þá er ég með mikið handbært fé. Tölur sem ég horfi miklu frekar á er veltufjárhlutfall, einfaldar tölur, skuldir á íbúa, hver er þróunin á því? Fjármagnsgjöld, það er tala sem ég horfi gjarnan í að því að ég sé svo eftir þessum peningum. En að því að það eru öll sveitarfélög eru búin að vera að vinna við sömu aðstæður, aukningu lífeyrisskuldbindinga, mögulega COVID, þá er niðurstaðan, hún er bara ekkert góð. Hún er ekkert góð, hún er bara vond. Við verðum að horfast í augu við það. Hún var 75 milljónir í mínus 2020, hún er 87 milljónir í mínus 2021. Og að tala að við stöndumst allar reglur, að það er bara ekki rétt. Við stöndumst ekki skuldajafnunar ákvæðið, en sem betur fer eru þær reglur ekki gildi, af því þegar maður kippt úr gildi við COVID-faraldur. En við horfum líka fram á það að þessar reglur verði hertar og það finnst mér rétt. Af því það er voðalega auðvelt fyrir þá sem er í bæjarstjórn á hverjum tíma að taka ákvarðanir framkvæmdir, vera í 4 ár og svo verða aðrir að taka við. Það er einhver hetjuljóm í mínum huga yfir því. Það er ráðdeild í rekstri sem virkar jákvætt á mig. Bara eins og ég kom hérna fram hjá mér í bæjarstjórnarfundinum síðast að þá er Grundarfjarðarbær rekinn með 29 milljónir krónur í plús. Snæfellsbær 160 milljónir í plús. Þeir voru samt með 100 milljónir í aukna lífeyrisskuldbindingar. Þannig að við eigum ekki að segja eitthvað í mínum huga að staðan sé í lagi. Ef að reglur fjármála sveitarfélaganna væri í gildi, þá værum við komin þar inn. Þetta er nú í síðasta sinn allavega í þessari törnminni sem ég tuða yfir fjármálunum eða tala fjármálum. Ég hins vegar gaman að grúska í þetta. En mér finnst samt að það þurfa að koma fram hérna að því að Hálistinn tekur við hérna 2014. Skuldaaukningi frá 2014 þegar við í L-listanum vorum í meirihluta og vorum með reglurnar og vorum með eftirlitsnefnd fjármál sveitarfélaga hér inn á Gafli af því að skuldahlutfallið var hátt eftir hrunið og mikla verðbólgu. Það er ekkert gaman að vinna við þær aðstæður. En skuldirnar eru búin að aukast gríðarlega. Alveg gríðarlega. Veltufjárhlutfall er kannski búið að vera með meðaltali síðustu ár 0,5. Þessa hluti verður farið ágætlega yfir líka hérna í bókuna eftir. Þar sem við erum með sameiginlega bókun í O-lista og L-lista. En að því að þetta er líka síðasta skipti í þessari törn sem að ég fer yfir þetta, þá vil ég líka benda enn og aftur á áætlanirnar okkar. Og þá sérstaklega yfirferðina hérna á síðasta bæjarstjórnarfundi
þar sem verður að fara inn í næstu ár. Haraldur endurskoðandi sagði gjarnan ef að áætlanir standast. Ég held við vitum það öll sem hér er að minni að áætlunum sem að verið er í gildi hérna hjá Stykkishólmsbæ, þar sem sagt er að það verði rekið með 109 milljón króna plús, hún er langt, ég vona að hún verði að veruleika, en hún er löngu orðin ógild, hún stenst engan veginn. Og við verðum að tala hreint út hlutina. Það finnst mér hef reynt að gera. Nú, það er annað líka sem að kemur varðandi skuldaviðmiðið að næsta ári, eða þessu ári, þegar að hver tekur við hjúkrunarrýmunum, þá fara þetta út tekjur sem eru áskrundvelli kannski rúmlega 300 milljónir, en það er engar skuldir sem þetta út. Þannig að skuldaviðmiðið og skuldahlutfallið munu hækka. Nú, við erum að tala ef við tökum þetta í samhengi aðeins. Við erum að fá skuldajöfnunar framlag vegna sameiningar Helgafellssveitar. 600 milljónir á 7 árum. Alveg reynt, mjög gott. Ef við tölum þetta í samhenginu við fjármagnskostnað, þar sem við erum að borga fyrir 2021 147 milljónir og 2022 miðað við þá verðbólgu sem nú er, þá verður fjármagnskostnaðurinn eitthvað á 300 milljón og hvort það fer í 230-40 milljónir, ég veit það ekki. En það lítur allt út fyrir að vextur og verðbætur verði vel yfir 200 milljónir. Þarna erum við að tala um á 2 árum kannski 350 milljónir. 350 milljónir á 2 árum. Við erum að tala um skuldajöfnunar framlag upp á 600 milljónir á 7 árum. Við verðum að lækka skuldir. Það er bara þannig. Við ráðum ekki, það er verið að tala um alþjóða fjármálastofnanir eða tala um að við séum jafnvel komin inn í tímabil þar sem að verði langvarandi verðbólga. Og það er þess vegna sem að ég tuði yfir þessu aftur og aftur. Því mér leiði svo að borga allan fjármagnskostnað að Stykkishólmsbær, við gætum gert svo mikið við þessa peninga sem við erum að eyða í fjármagnskostnað. Höldum áfram segja menn, miðað við reglur sem verði í gangi og verða hertar, þá verður það ekkert endilega inn í myndinni. Ekki á þessari leið allavega og það er gott að því að við verðum að fara yfir þetta, verðum að klára þau verkefni sem fyrir eru og fara í gegnum og velta við hverjum einasta steini. Ég ætla ekki að segja meira þetta allavega ekki í þessari umferð, en ég bara hvet okkur öll til þess að vera ábyrg og fyrsta lagi tala um hlutina eins og eru og ekki mála framtíðina öðrum litum heldur hún er, því að við munum ekki ná árangri í þessu nema við horfumst í augu við þetta og tölum saman og finnum leiðir. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs. Haukur Garðarsson, gjörðu svo vel. Forseti, þakka bæjarstjóra líka fyrir yfirferð. Ég tek undir með Lárus Ásmári. Ég fór í það að skoða aðeins upphaflega áætlun sem við gerðum 2020 fyrir 2021 og ég sá það að þær tekjur sem við áætlum þá að það var hækkun upp um 135 milljónir á loka niðurstöðunni sem var ánægjulegt að sjá, en sjálfsögðu eins og hefur verið í gegnum tíðina að þá hækkuðu gjöldin líka. Og þau eru oft bara að hækka svipað og tekjurnar að gera og þó maður fari mjög langt aftur þá sést að þetta fylgir svolítið vel að enda rekstur bæjarins í svolítið föstum skorðum.
Varðandi veltufjárhlutfall sem að Lárus Ásmann kom inn á og hefur verið í kringum 0,5 sem þýðir náttúrulega það að við höfum cirka 50% frá rekstrinum til að borga af skuldum og þurfum þá að taka lán fyrir rest eða fjármagnaða þannig að það kemur annars staðar frá. Og það þýðir náttúrulega það að þegar við ákveðum að fara í eitthvað verkefni og framkvæma það. Kostið það 200 milljónir við setjum að borga niður á 10 árum og þá byrjum strax á næsta ári að taka lán aftur inn í það verkefni ásamt öllum öðrum verkefnum. Það er eins og sem er lengi í tímanum, þannig að við klárum ekki 10 árum, þetta er að klára á 15 árum, þannig að verkefnin eru svolítið lengi í gangi hjá okkur. Og þetta er að mínum mati eitthvað sem við verðum virkilega að taka á. Við þurfum að komast yfir bara einfalt verkefni eins og að taka 10 metra gangstétt og steypa er verkefni sem við höfum ekki efni á að gera nema að taka lán. Og svo þurfum að taka lán til þess að borga því. Og það er bara markmið alveg pott farið yfir upp í 1,5. Og ég hef verið að skoða önnur sveitarfélög í kringum okkur, þau eru með betri stöðu í þessu. Og ég held þessi bara markmið, þess að við verðum bara að skoða mjög vel til framtíðar og setja niður bara hvernig við gerum þetta. Þetta skiptir mjög miklu máli, af því að við erum að borga mjög mikið í rentu. Og það að vera að borga háa leigu á gangstétti er eitthvað sem við kannski höfum ekki á að gera, en við þurfum að gera gangstéttina, það er alveg klart mál. Og þetta er leitt af þess að þetta er búið að vera í gangi mjög, mjög lengi. Þetta er ekkert eitthvað nýtt, þetta móta þessu uppi. Það er búið í gangi mjög lengi og það þýðir það að því við borgum mikið í vexti og verðbólgu, að þá verður náttúrulega uppsöfnuð fjárfestingar þar. Og hún er orðin bara býsna mikil og við þurfum að geta nýtt peningana betur í fjárfestingarna sjálfar. Og það þýðir náttúrulega svo forgangsröðun sem fer í gegnum og hún skiptir bara mjög miklu máli. Og vona ég á næsta árum þá takjum við þetta svolítið vel í gegn og reyna að finna gott jafnvægi í þessu. En ég vildi þá koma hérna með bókun frá O og L-lista. Og hún er þannig, undanfarin ár hefur veltufjárhlutfall verið í kringum 0,5 en þarf að vera 1 eða hærri til að hægt sé að greiða afborganir, lána, án nýrra lántökum. Skuldaaukningi með tilheyrandi fjármagnskostnaði hefur verið mikil og hafa skuldir og skuldbindingar undanfarin 7 ár farið úr 1387 milljónum í 2753 milljónir, sem er hækkun upp á 1366 milljónir eða 98%. Verðtrygging og vextir við sama tímabil voru 678,8 milljónir. Frá upphafi ársins 2018 er skuldaaukningin 615,8 milljónir. Og miðað við núverandi verðbólgu má búast við að verðtrygging og vextir fari nokkuð yfir 200 milljónir í ár. Þegar dvalarheimili fer úr rekstri sveitarfélagsins lækka tekjur bæjarins 320 milljónir. Það mun hafa töluverð áhrif til hækkunar á skuldahlutfalli og skuldaviðmiði sveitarfélagsins sem þarf að taka tillit til áður en reglur um fjárhagsleg viðmið og eftirlit með fjármálum sveitarfélaga taka gildi aftur. Það er ljóst að það þarf að bretta upp ermarnar og takast á að þær fjárhagslegu áskoranir sem eru framundan. Það felist í fyrsta lagi því að hækka veltufé frá rekstri til að standa undir afborgun skulda og að rekstur standi undir hluta framkvæmda. Og í öðru lagi þarf að lækka skuldir til að lækka fjármagnskostnað sem og minnka sveiflur og óvissu vegna verðbólgu. Og undir þetta skrifa Haukur Garðarsson, okkar Stykkishólmur, Erla Friðriksdóttir, okkar Stykkishólmur og Lárus Ásmann Hannesson, L-listi. Og þá þakka ég fyrir. Takk fyrir þetta, Haukur. Jakob Björgvin bæjarstjóri, við biðjum orðið, gjörðu svo vel. Forseti. Ég get alveg tekið undir það að það sé mjög mikilvægt að horfa á staðreyndir mála og staðreyndir máls og horfa þá bara á tölurnar eins og þær eru og birtast í ásetningum sveitarfélagsins. Og ef við vörpum bara upp einfaldri mynd eins og þessari, það hefur verið að tala hér um að skuldir hafa hækkað og við erum með þetta í markmiðum. Það hefur verið að tala um við þurfum að lækka skuldir og við þurfum að hækka veltufé frá rekstri. Þetta er það sem við erum að stefna á, þetta er það sem við erum að gera. Þetta endurspeglar í fjárhagsáætlun og þetta endurspeglar líka í niðurstöðum ársins 2021. Sjáum við að veltufé frá rekstri er að hækka úr 99 milljónum í 178 milljónir milli ára. Og ég held að menn viti það líka þótt að ég hafi verið að fara hérna yfir COVID-faraldurinn og viti það fyrir víst að COVID-faraldurinn
hafði miklu meira að segja fyrir okkur heldur en mörg önnur sveitarfélög. Það voru ekki mörg sveitarfélög á landsvísu eins og ég fór yfir á síðasta fundi sem voru með lægri útvarpstekjur krónutölu í útsvari árið 2021 samanborið við 2020. Þannig að höggið fyrir okkur hér var gríðarlega mikið og meira heldur hjá mörgum öðrum sveitarfélögum. Það er bara þannig og ég bara held að við höfum bara brett upp erma og reynt að vinna með þá stöðu. Nú, en þessi staða er samt svona eins og hún er að birtast þarna nokkurn veginn, þetta er reyndar úr fjárhagsáætluninni og þið sjáum við þarna bara samanborið við, ég man ekki úr þessari bókun sem var að lesa við báðan, hvað ár var að vera miða við, en þú verður náttúrulega að horfa á tekjur versus skuldir og síðan aftur hversu mikið reksturinn skila hvort það getur staðið undir langtímalánum, aðborgun langtímalána. Þetta er þessi grunnprinsip eins og var farið hérna yfir og allir eru sammála lækka skuldir og hækka veltu fyrir rekstri. En þessar lykiltölur hér eru svo sem bara að segja það að við erum að fara niður, við erum að skulda minna samanborið við, ef við berða saman í tekjur núna, 2021, það er reyndar 144%, heldur en 2012 eða 2008 og síðan 2018 fórum niður, vorum með góðri leið 2019 sem kom COVID-faraldurinn. Skulda viðmiðið er hérna fyrir neðan. Við vorum komin í 111% og við vorum að reikna með að lok kjörtímabils værum við hérna kring 90%. Nú getum farið hérna bara aftur og rifjað upp endurskoðunarskýrsluna og farið yfir þessar tölur sem eru hér. Jú, það er tap á þessu ári hér sem er um 87 milljónir. Lífeyrisskuldbindingin er það stærsti liðurinn. Það er misjafnt eftir sveitarfélögum hversu há lífeyrisskuldbindingin var. Ég veit ekki, til dæmis var lífeyrisskuldbindingin hér hjá okkur mun þungbærari til dæmis heldur en í Árborg sem var með umræðu ásetningi sinn í gær. Þannig að þetta hlutfall hér er meira högg hjá okkur hvað var að lífeyrisskuldbindinguna á árið 2021 heldur en mörg önnur sveitarfélög. En ef þú tekur hana út og þá erum við sko langt umfram áætlanir sko í rekstrarniðurstöðu ef að tæki lífeyrisskuldbindingur út sem við vissum ekkert að kæmi inn á árið 2001. Þetta gátum heldur ekki gert ráð fyrir henni eins og allir hér inni vita. Þannig að ef þú tækir hana út og þá erum við með segjum 72 milljónir minna varum við kannski tala um 15 til 20 milljónir krónur rekstrartap en ekki 78 milljónir krónur rekstrartap. Það er staðan. Og við vitum það öll að það er staðan. Við sjáum líka á þessari tölu hér, við sjáum við veltum fyrir rekstri var 195 milljónir á 2019, COVID-faraldurinn og ekkert annað sem var að gerast heldur COVID-faraldurinn sem gerði það verkum að við förum úr veltum fyrir rekstri 195 milljónir í 99 milljónir. Það var engin umturn í rekstri sveitarfélags annað en COVID-faraldur sem var að gera það verkum að við förum svona niður í veltum fyrir rekstri. Og aftur erum við að ná að vinna það upp árið 2021 sem var bara mjög jákvætt í 178 milljónir. Og ef maður fer það aftur niður í fjárfestingarhreyfingar af því að það er náttúrulega þær sem að með við stöðunni sem þá þurfum við að taka lán til þess að fjárfesta nema náttúrulega eftir sameininguna þá getum við létt á lántökum sem að með sameiningu erum við að fara að lækka skuldir, gerir ég ráð fyrir og það sést ekki þarna en það munar núna einhverjum 10-15 milljónum á því að við séum veltum fyrir rekstri til að standa undir ábyrgum langtímalána á árið 2021. Það er nú ekki meira en það sko. Já, það er 20 milljónir, um 20 milljónir sem sé þetta niðri. Það er bilið sem við þurfum að reyna að brúa og erum að reyna að brúa það og það mun ganga en auðvitað eins og alltaf það
það er alveg hægt að segja það og það er ekki rangt við það að segja að við séum á réttri leið. Það endurspeglast bara í þessum tölum, þetta eru rauntölur. Það er heldur ekkert rangt það sem kemur inn fram á Hauki að við þurfum að lækka skuldir og það er bara afskaplega gott markmið og við erum að reyna að stefna það. Við hefðum verið á þeirri leið hefði ekki komið COVID-faraldurinn, við vorum á þeirri leið. Það var sátt það meðal allra bæjarfulltrúa að fara í ákveðin aðgerð í COVID-faraldrinum eins og allir hér inni þekkja. Og við erum á þeirri vegferð að hækka veltu fyrir rekstri til að standa til langtímalánum og vonandi inn í framtíðina að þurfi ekki taka lán og fjárfesta fyrir því sem að reksturinn skilar og auðvitað mun sameiningin hjálpa mjög mikið til þar. Takk fyrir þetta, Jakob. Orðið er laust. Lárus Áspár hefur kveðið sér ljós. Gjörðu svo vel, Lárus. Forseti, ég þakka bæjarstjóra fyrir að fara aðeins betur yfir þetta aftur. Að sjálfsögðu er það þannig að það er hægt að finna jákvæða punkta í þessu sem betur fer. Það er mjög, ég sagði það líka á, það er mjög jákvætt að geta hort upp á 12,5% tekjuaukningu. Við erum líka að horfa upp á launahækkun og annað slíkt. Og það er líka alveg satt að tölurnar tala sínu máli. Það eru þarna alveg. Það er bara þannig að það sem ég óttast, það er einmitt sko að við af því að við erum og kannski ekki nógu bara gagnrýnin á stöðuna að þá munum við ekki takast á hana eins og við þurfum að gera. Við erum að tala hérna að meðaltali undanfarin ára veltuhlutfall upp á 0,5 og ég man eftir því til dæmis í sameiningaviðræðunum þegar Róbert Ragnarsson sem stýrði hérna vinnunni var að fara í fjármál og sagði að veltuhlutfall má vera kannski undir 1 í 1-2 ár. En þetta er að verða þessi mörg ár. En mér langar að spyrja að því að það er verið sko, í áætlunni sem við erum að vinna með fyrir 2022 er gert ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu upp á 109 milljónir. Maður er búin að benda á þetta. Það ég held þetta. Telur meirihlutinn að þessi áætlun sé eitthvað nálægt í að standast? Í þeirri áætlun er gert ráð fyrir 3,7% verðbólgu og hún verður jafnvel yfir 7%. Það er bara þetta sem ég er að benda á vegum að vera með réttar forsendur. Við erum að fara inn í kosningar með öllum þeim göllum og kostum sem að því fylgir og það er svolítið erfitt einhvern veginn að vera að tala við fólk og vera með þetta það sem er í gildi í rauninni og þess vegna hefði ég viljað og komið fram í mér að við hefðum verið búin að fara yfir þessa áætlun. Gert ráð fyrir sölu og jafnvel á heilli blokk eða eitthvað slíkt, þannig að þetta er nú það sem að staðan er þessi. Við erum að borga kannski núna 2 árum 350, 60, 70, 80 milljónir í fjármagnskostnað og þetta bara er svona, ég sé eftir þessum penningum. En ég er full að trúa því að svo bæjarstjórn sem að tekur hérna við muni rýna þetta vel og takast á þetta. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Jakob Björgvin, gerðu svo vel. Forseti, rétt að bregðast við með ansvari við ávarpið Lárus Ásmars, hann er svona bæjarfulltrúa. Varðandi sölu á fasta fjármunum, hvort sem að það verður á þessu ári eða næsta ári. Salan í heild sinni, það er náttúrulega bara verið að vinna að því að koma þeirri eign í verð og síðan að byggja á annar staðar og það er bara verið undirbúið á þá vegferð í samræmi við fjárhagsáætlun Stykkishólmsbæjar. Að þá breytir það ekki niðurstöðunni
það mikið, við erum að fá samvinnuframlag annað á þessu ári og síðan erum við, sem ekki inn í áætlunni heldur sko, samvinningaframlögin sem koma inn á þessu ári. Þannig að auðvitað munu koma viðauki og það við erum líka eftir að taka félags- og skólaþjónustuna inn og tekjurnar þar, með að var nefnt áðan, tekjumissir af hjúkrunarheimilinu, það koma tekjur frá félags- og skólaþjónustunni líka inn í þau og sem að þá kemur á móti varðandi skuldaviðmið, það koma tekjur reynda gegnum fleiri svona samvinnuverkefni. Síðan koma tekjur frá Helgafelssveit sem eru 85 milljónir. Ég meina þú getur tínt þetta allt til og við getum farið yfir það. En ég held að sé bara farsætlega að fara í viðauka, var strax ný bæjarstjórn og tekur það við því verkefni að fara í viðauka og taka allt þetta inn í púlíuna. Eitt sameinað sveitarfélag með þá byggðasamlög öðru inn í og þá kemur önnur sviðsmynd. Og áætlanirnar eru þessar að losa fasta fjármuni sem að skila sér í þessari áætlun hérna á hvað tímapunktinu verður. Það er áætlun að fara í uppbyggingu á sama tíma og annað slíkt eins og speglast í áætluninni. Þannig að áætlun sem slík er nokkurn veginn svona fyrir hendi á hvort það næst fyrir áramót eða ekki. Það er svo erfitt að segja á þessum tímapunkti. Takk fyrir þetta, Jakob. Haukur Garðarsson biður orðið. Gjörðu svo vel, Haukur. Já, ég þakka bæjarstjóranum fyrir. Það var ekki meint þannig að við verðum að finna að því sem hefur verið gert á síðasta kjörtímabili. Ég benti á það að þetta næði langt aftur í tíman og væri staði sem við sitjum í og höfum gert lengi. Ég skynja það hins vegar umræðunni hér að menn gera sér grein fyrir þessu og vilja gera eitthvað í þessu. Og það er það sem ég legg mikla áherslu á, að komast upp úr þessu og hafa meira svigrúm þegar verðbólgan kemur inn til þess að taka á hlutunum. Eins og þú nefndir áðan, þá var áætlunin, þú bæjarstjóri, þá var áætlunin, hún er kannski bara farin. Verðbólgan er hærri og það er ýmsir liðir sem eftir að koma inn og það eru breytingar á sveitarfélaginu og svo framvegis sko. Erfitt að horfa fram í tímann. Ég var ósáttur við þessa áætlun á sínum tíma og samþykkti hana ekki, sem sneri reyndar að því að mér fannst fjárfestingarstigið orðið mjög lágt í lokin og þetta var svona leit rosa vel út eftir 4 ár og mikið gert fyrst og mér finnst að við erum að passa okkur því við erum alltaf stóra atvinnurekandi í bænum, bæði með okkar stofnanir og svo erum við líka að ráða verktaka og fleiri inn og það er eitthvað sem við þurfum að halda svolítið í jöfnu og þess vegna við þurfum að hafa ákveðið fjárfestingarstig sem að við svona höldum svolítið velli, sem við líka skipta máli þá inn í nýja fjárhagsáætlun þegar við skoðum það og leggjum það til að við reynum að hafa fjárhagslega jafnari og minnka sveiflur það líka. Augljóslega eins og bara gengur að gerist að þegar að það er efnahagslægð að þá stíga sveitarfélög inn og hið opinbera og eiga að gera það og það er líka kannski það sem við komum inn í og aukum fjárfestingarstigi sko. En svo erum við alltaf að halda okkur höndum þegar að fer að batna efnahagsástandið og ég tel að við séum nú þar núna og þess vegna ætti svona kannski aðeins að stíga varlega til jarðar í þessu. Ég held að fjárfestingarstigið skiptir bara mjög miklu máli líka upp á það að svona þennan jöfnu sem er í gangi í jöfnuð milli ára og þá fyrir verktaka og fleira. Ég ætla ekki að hafa meira sinni. Takk fyrir þetta, Haukur. Fleiri sem vilja kveðast til hljóðs? Jakob Björgvin, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla nú bara að taka undir með Hauki Garðarssyni bæjarfulltrúa að það sé mikilvægt að halda svona jafnri fjárfestingu milli ára og einnig það er það mikilvægt að þegar það er uppsveifla þá frekar höldum við að okkur höndum og öfugt sem við og gerðum á þessu kjörtímabili meðal annars en minnir einnig á það að árið í ár og næsta kannski litast svolítið af minni reynda bara á það að árið í ár og árið 2023 er svolítið að litast af uppbyggingu hjúkrunarheimilisins og hlutum í tengdu því og síðan gatnagerð.
sem hefur kannski áhrif á það að það verður ekki jöfn fjárfesting úr áætlunum tímabili eins og það endurspeglast í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun. Takk fyrir þetta, Jakob. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs undir þessu lið? Steinunn Ingibjörg. Gjörðu svo vel. Forseti, aðrir fundamenn, fínar umræður sem hafa farið hérna fram. Alltaf spurningum peninga, öll viljum við eiga það og eiga fyrir hlutunum sem við erum að framkvæma fyrir. Það hefur komið skýrt fram hérna, þetta er ekki búið að vera eðlilegt ástand sem við erum búin að vera í. Ég myndi gjarnan vilja að staða okkar væri betri, en á móti kemur, ég myndi heldur ekki vilja sleppa neinu af því sem við höfum farið í. Út af því að ég tel mikilvægt að byggja upp innviði og gera bæinn okkar betri til ásýndar og þar með að hvetja til þess að fólk komi frekar hérna og vilji setjast hérna að. Þetta kostar allt peninga. Ef við hefum lagt niður laupa í þessu ástandi og ekki gert neitt, þá væri ásýndin svolítið önnur. Þannig að ég er stolt af því sem við höfum verið að gera. Eins og fleiri heilt yfir að við erum öll. Varðandi viðaukana, af því það kom fram hérna áðan, að þá er ég á móti því að við hefum farið að útbúa viðauka núna á þessu stigi. Mér finnst það vera verkefni nýrrar bæjarstjórnar í nýju sameinuðu sveitarfélagi að takast á við það. Til að fylgja þessu eftir þá vil ég fyrir hönd H-listans koma með eftirfarandi bókun. Bæjarfulltrúar H-listans fagna þeim viðsnúningi sem er að verða í rekstri bæjarins og endurspeglast í fyrirliggjandi ársreikni 2021. Enda var högg faraldursins einna þyngst efnahagslega og ferðaþjónustu og tengdar greinar sem er stór þáttur í atvinnulífi okkar hér í Stykkishólmi. Niðurstaða ársreikningsins sýnir að útsvarstekjur aukast verulega á milli ára eða úr krónum 631.904.732 í krónur 700.890.651. Skuldarhlutfall og skuldaviðmið eru að lækka, framlegðarhlutfall hækkar umtalsvert milli ára og veltufé frá rekstri hækkað 80% milli ára eða úr 99.203.000 í 178.242.000. Þessi niðurstaða sýnir mun hraðari viðsnúning í rekstri en reiknað hafi verið með og staðfestir ábyrga fjármálastjórnun en á sama tíma er mikilvægt að halda rétt á þeim spilum áfram. Við erum að ná stöðuleika í rekstri í sveitarfélagsins eftir faraldurinn. Við erum á réttri leið og mikilvægt að halda áfram á braut ábyrgs rekstrar. Stykkishólmsbær byggir á traustum grunni og samkvæmt fyrirliggjandi fjárhagsáætlun er áfram horft til þess að fjárfesta til framtíðar og munu þeir innviðir leggja grunn að enn betri þjónustu í sveitarfélaginu til framtíðar. Og undir þetta ritum við Hrafnhildur Hallarsdóttir, Gunnlaugur Smárasson, Guðmundur Kolbeinn Björnsson og Steinunn Ingibjörg Magnúsdóttir. Takk. Takk fyrir þetta, Steinunn. Þeir sem vilja kveðja sér hljóðs. Svo er ekki. Þá ber ég ársreikninga fyrir árið 2021 undir atkvæði og samþykkt bæjarstjórnar. Hverjir eru samþykkir ársreikningum fyrir 2021? Og það er samþykkt samhljóða. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar hefur á fundi sínum í dag 28. apríl 2022 afgreitt ársreikning fyrir bæjarsjóð og B-hluta fyrirtæki bæjarins vegna ársins 2021 að loknum tveimur umræðum í bæjarstjórn og umfjöllun í bæjarráði. Löggiltur endurskoðandi bæjarins hefur kynnt athugun sína á fjárreiðum bæjarins og sett fram ábendingar og lagt mat á reikninginn í endurskoðunarskýrslu sem liggur fyrir sem fylgiskjal með ársreikningum. Einstaka liði í ársreikningi er vísað til skýrslu endurskoðanda og skýringar við ársreikninginn sem verður birtur á heimasíðu bæjarins. Bæjarfulltrúar og bæjarstjóri munu nú
Árita ásetningin. Viltu taka hlýðaþór með vundrutum eða bara gera þetta? Tökum smá hlýða með við áritum ásetning. Þá hafa bæjarfulltrúar og bæjarstjóri undirritað ásetninginn og það er komið að síðasta liða dagskrár sem er minnispunktur bæjarstjóra. Gerðu þú vel þetta skupin. Forseti. Ég ætla hér með að gera grein fyrir þá síðustu minnispunktum mínum á þessu kjörtímabili og á dögunum að þá auglýsti leikskólinn í Stykkishólmi eftirfarandi stöðu til auglýsta til umsóknar frá 8. ágúst 2022. Það er deildarstjóri, sérkennslustjóri og leikskólakennarar. Og vil ég hér á þessu vettvangi hvetja alla sem áhuga hafa á því að starfa á öflugum og góðum vinnustað og hefur áhuga á menntun ungra barna á fyrstu skólastiginu að sækja þá þessar stöður. Einnig auglýsti Stykkishólmsbær eftir starfsfólki í þjónustumiðstöð og flokksstjórum til starfa í vinnuskólanum sumarið 2022. Þar er að ræða störf í líflegu og skemmtilegu umhverfi og er unnin að mestu leyti út í mildu og góðu veðri. Nú eins og bæjarstjórn staðfesti ég að ráðan þá hefur Kjartan Jóhannes Karvelsson verið ráðinn hafnarvörður við Stykkishólmshöfn en alls báru 6 umsóknir starfið. Hrannar Pétursson hefur gegnt starfi hafnarvarðar frá árinu 2005 en hann ætlar að breyta til og sagði því starfi sínu laus á dögunum.
Hrannari þakka kærlega fyrir gott og óeigingjarnt starf í þágu Stykkishólmsbæjar og óskar velfarnaðar í framtíðarstörfum. Ráðgjafa fyrirtækinu Attendus var farið að annast faglegan undirbúning ráðninganna og var það mat Attendus að Kjartan væri hæfastur umsækjenda. Þá hefur Jón Páll Gunnarsson verið ráðinn í sumaraflýsingar á höfninni. Félagsmiðstöðin Exit teldi fram 2 keppendum í söngkeppni Samvest 2022, þeim Helgu Sóleyju Ásgeirsdóttur nemanda í 9. bekk og Emblu Rós Elvarsdóttur nemanda í 8. bekk. Þessar ungu söngkonur úr Hólminum komu, sáu og sigruðu og hrepptu 2 efstu sætin í keppninni. Helga Sóleyju söng sig í 1. sætið og Embla Rós í 2. sætið. Glæsilegur árangur hjá þeim báðum sem við óskum við þeim hjartarlega til hamingju með. Helga Sóleyju mun svo taka þátt fyrir hönd félagsmiðstöðvar á Vesturlandi í söngvakeppninni Samfés sem fer fram 30. apríl næstkomandi. Stykkishólmi Cocktailvíkend var haldin dagana 14. til 17. apríl síðastliðinn. Á hátíðinni kepptu helstu barir og veitingastæði bæjarins að blanda besta kokteilinn. Dómnefnd fór svo á milli staða og tilkynnti sigurvegarann á laugardagskvöldinu og að þessu sinni var það Sjávar pakkhúsin sem var sigurvegarinn á helginni og þarna sjáum við dómnefndina. Míla vinnur þessa dagana að lagningu ljósleiðara í Stykkishólmi. Í þessari atrinu verður lagður ljósleiðari á eftirfarandi götum: Áskleif, Áskynna, Neskinn, Nestún, Bóðarnes, Hjallatanga, Borgarbraut, Borgarflöt, Garðaflöt, Víkurflöt, Vallaflöt, Sjávarflöt og Laugarsvegur. Ekki þörf á að grafa langa skurði hér heldur dugar að opna hólur og þar til að tengja saman taugarör og stofnrör og blása ljósleiðara frá tengibrunnum í hús. Alls að ræða 145 staðföng. Gert ráð fyrir að öllum tengingum og frágangi jarðvinnu verið lokið snemma í júní. Kannski tek fram hérna einnig á þessu vettvangi að stofngjaldi og annað ákveðið af Mílu og ákveðið af sérst lagt á fleiri stöðum Stykkishólmi eða bara út á landsbyggðinni heilsinni sem við höfum svo sem mótmælt. Lóðin Áskinn 6 laus til úthlutunar í samræmi við reglur Stykkishólmsbæjar úthlutun lóða. Á lóðinni heimilt að byggja einbýlishús, parhús eða þríbýli á einni hæð. Það sem ekki gildi deiliskipulagssvæðinu ber að grenndarkynna byggingarleyfisumsókn. Þetta í samræmi við stefnu Stykkishólmsbæjar þéttingu byggðar sem samþykkt var og á sínum tíma var samþykkt að breyta leikvallasvæðinu við Áskinn í íbúðarhús og lóð. Og það var á grunni niðurstöðu íbúasamráðs Stykkishólmsbæjar framtíðarskipulag leikvalla sem lagaði til að þarna myndi verða lítill leikvöllur sem sést á myndinni þá lengst til hægri og síðan yrði þá byggð lóð þar sem leikvöllurinn núna, þá leikvöllur fyrir yngstu kynslóðina. Bakkinn í viðbygging leikskólans í Stykkishólmi var tekinn í notkun síðastliðinn föstudag. Að sögn leikskólastjóra var ekki annað að sjá en börnin væru glöð með útkomuna enda búin að fylgjast mjög grannt með framvindu byggingarinnar undanfarinna mánuði. Enn eru minniháttar atriði sem eftir á að ganga frá innan hús auk þess að ljúka við klæðningu og ganga frá lóð. Það drógust verklok vegna COVID-19 faraldursins og hugsanlega stríðs. Það sem innréttingar og fleira skiluðu sér seint úr flutningum. Bakki 72 fermetra að stærð. Þar verða 19 börn í sumar. Alls verða 92 börn í leikskólanum í sumar og hafa aldrei verið jafn mörg í skólanum síðan flutti úr húsnæði Sandi Fransísarspítala í nýtt húsnæði við Búðarnesveg. Á morgun verður svo opinn dagur í leikskólanum þar sem að börnin bjóða foreldrum og forráðamönnum í heimsókn. Það gefst kostur foreldrum og forráðamönnum kostur á að skoða Bakka. Starfshópur Stykkishólmsbæjar, Samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi og Byggðastofnunar eflingu atvinnulífs í Stykkishólmi hefur lokið störfum og skilaði skýrslu til bæjarstjórnar. Í skýrslunni er útlistaðar 20 tillögur atvinnulífi Stykkishólms til sóknar. Megintillagan að stofna þekkingar- og rannsóknarsetur við Breiðafjörð. Í skýrslunni leggur starfshópurinn til 19 aðrar tillögur atvinnulífi og búsetuskilyrðum í Stykkishólmi til framdráttar sem skiptist í eftirfarandi undirflokka: stuðningur stjórnvalda við núverandi atvinnulíf, tækifæri auðlindanýtingu á svæðinu á næstu árum
og styrking innviða til framtíðar uppbyggingar atvinnulífs. Í starfshópnum sat ég og Halldór Árnason, formaður atvinnu- og nýsköpunarnefndar, ásamt Ólafi Sveinssoni, fagstjóra atvinnuráðgjafar sem var tilnefndur af Samtökum sveitarfélaga á Vesturlandi, og Reinhard Reynisson, sérfræðingur, tilnefndur af Byggðastofnun. Skýrslan er aðgengileg á vef Stykkishólmsbæjar. Starfshópur stefnumörkun í málefni einstaklinga 60 ára og eldri hefur lokið störfum og skilaði skýrslu til bæjarstjórnar sem var tekin fyrir á síðasta bæjarstjórnarfundi. Starfshópurinn leggur til aðgerðaáætlun þar sem tíundar eru 45 aðgerðir til að efla þjónustu við aldraðara. Starfshópurinn leggur meðal annars til að húsnæði við skólastig verði nýtt sem þjónustukjarni fyrir eldra fólk þar sem verði hannaðar íbúðir á efri og neðri hæð ásamt því á efri hæð ásamt því á neðri hæð verði sameiginlegt rými notað sem þjónustumiðstöð eldri borgara. Ýmsar hugmyndir komu fram við vinnu skýrslunnar og til að mynda má finna í skýrslunni hugmynd frá Gunnlaugi Lárusinni þar sem snýst að bæta einni hæð ofan á skólastig 14 undir þá búseturétti íbúðir. Starfshópurinn var skipaður Hönnu Jónsdóttur, Ingveldi Eyþórsdóttur og sömuleiða Ásgeirssyni. Með starfshópurinn starfaði jafnframt Magnús Ingi Bæriksson, tómstund- og æskulýðsfulltrúi. En aftur bendi ég á vef Stykkishólmsbæjar en skýrslan er aðgengileg á vef bæjarins. Þriðjudaginn 10. maí næstkomandi verður haldið opið íbúaþing endurskoðun á skólastefnu Stykkishólmsbæjar. Starfshópur endurskoðun á skólastefnu Stykkishólmsbæjar stendur fyrir íbúaþinginu þar sem tekið verður samtal stefnuna og íbúum gefur kostur á að láta skoðanir sín í ljós. Á fundinu verður rætt stöðu skólamála, styrkleika, hvað brýnast að bæta, helstu sóknarfæri, væntingar og óskir. Íbúaþingi verður haldið í húsnæði Amtbókasafnsins þriðjudaginn 10. maí klukkan korter yfir 6. Boðið verður upp á súpu og brauð á þinginu, íbúar eru hvattir til virkrar þátttöku. Þeir sem hyggjast mæta eru beðnir að skrá sig á viðburðinn svo hægt sé að áætla fjölda og bendi aftur á vef Stykkishólmsbæjar þar sem eru nánari upplýsingar. Sveitarstjórnarkosningar í Helgafellssveit og Stykkishólmsbæ fara fram þann 14. maí næstkomandi. Eins og flestir hafa tekið eftir, 2 listar eru í framboði, H-listi framfarasinna og I-listi íbúalistinn. Ég vil hvetja íbúa til þess að nýta kosningarétt sinn og vil jafnframt óska frambjóðendur góðs gengis í kosningunum. Að lokum vil ég nota þennan vettvang hér á síðasta fundi bæjarstjórnar fyrir kosningar og þakka bæjarfulltrúum fyrir farsælt og gott samstarf á kjörtímabilinu. Við höfum komið mörgum verkum sameiginlega komið mörgu sameiginlega í verk og mörgum góðum málum til leiða og samvinnan hefur gengið mjög vel að mínu mati. Ég þeirrar skoðunar og sannfærður það eftir þetta kjörtímabil að samvinna í bæjar- og sveitarstjórnarmálum grunnur af farsælu starfi hvers sveitarfélags. Takk. Þakka Jakobi Björgvin fyrir minnispunkta og yfirferð. Orðið er laust. Lárus Ásmar, bæjarfulltrúi Ellistaðs, hefur beðið orðið. Forseti, þakka bæjarstjóra fyrir yfirferðina. Mér langar aðeins að tala þetta meira veltufjárhlutfall. Nei, ég er að djóka. Ég gat ekki sleppt þessu. Það kom bara upp í hugan á mér eða ég var lápinga. Nei, ég ætla nú bara komin til þess að ég er nú búinn að sitja hérna í 16 ár í bæjarstjórn og ætla að láta staðan mig allavega í þessari törn. Ég ætla bara að þakka öllum sem hafa setið með mér í bæjarstjórn í þessi 4 kjörtímabil og starfsfólki. Þóri hefur nú verið hérna með mér allan tíman, gegnum súrt og sætt. Og á þessu vettvangi eins og öðrum þá kynnist maður fullt af fólki sem maður hefði ekki á öðrum vettvangi kynnst. Þetta er búið að vera gaman, fróðlegt, stundum erfitt. Oft á tíðum kannski miklu erfiðara heldur en það þurfti að vera. Ég hef sagt það líka að allir gott á því að koma inn í bæjarstjórn.
það var allir gott að því að vita hvað bæjarfélagið er að gera mikið fyrir íbúana og hvað þetta er rosalega víðfeðm þjónusta sem verið að veita. Það er ekkert sjálfsagt að þetta er allt frá fráveitum og upp í umsjón og aðhlynningu að veiku fólki og allt þar á milli. Nú, ég hef bara verið nokkuð stoltur með mitt starf í þessi 16 ár. Ég held ég hafi svona yfirleitt verið reynt að vera nokkuð málefnalegur og hreinskilinn. Tekið þátt á jákvæða máta öllu sem ég hef verið sammála, en ég hef líka alveg sagt mína skoðun á minn hátt ef ég hef verið ósammála og á ekki neinu vandræði með það að vera ósammála fólki. Ef við gerum það bara með tillitssemi hvort við annað. Ég er rosalega ánægður með núna fyrir þessar kosningar hversu margir bæjarfulltrúar sem eru starfandi núna er að bjóða sig fram aftur. Það hefur verið verulega slæmt. Síðustu 2 kosningar þá hefði ég setið einn eftir á 7 manna bæjarstjórn. Því þið vitið það sem eru búin að vera þetta núna 1 kjörtímabil, hvað þetta er gríðarlega víðfeðmt. Ég hef sagt stundum fyrsta kjörtímabil er mann svona meira og minna bara að læra. Það var svona sæmilegur annað kjörtímabilið og svo fer maður að vera þokkalega brúklegur. Ég er sérstaklega stoltur af því kjörtímabilið sem við í Ellistanum leiddim hér vinnuna 2010-2014. Ég var forseti bæjarstjórnar hér, formaður bæjarráðs og eins og Jörundur 100 daga konungur þá var ég bæjarstjóri í síðustu 100 dagana. Og þess vegna veit ég alveg hvað þetta snýst að og ég hef þá sýn að mér finnst alltaf meira og meira eftir sem ég tek þátt í fleiri kosningum hvað það er eitthvað skrítið og óheilbrigt í þessu litla fallega góða samfélagi okkar að splitta bænum í einhverja fylkingar fyrir einhverja kosningar. Menn nota jafnvel einhver hugtök eins og hverjir við völd, hverjir verða við völd. Í mínum huga er þetta bara snýst þetta ekki neitt völd, þetta snýst þjónustu. Þjónustu að íbúana eins vel og við mögulega getum með því svigrúmi sem við höfum. Hafa sýn og þóra að taka ákvarðanir þó það séu oft erfiðar og þó við vitum að það mun einhver hrauna yfir okkur á Facebook. Það er allt í lagi. Nú, ég vil í því samhengi nefna að ég hef verið fylgjandi því lengi að svona samfélag væri með persónukjör. Kannski komumst við einhvern tímann á þann stað eða kannski verið á einhverjum allt öðrum staði eftir 4 ár. En eins og bæjarstjóri nefnir hérna og ég þekki nú þessi kjörtímabil, þá hefur samstarfið þetta kjörtímabil verið að flestu leyti prýðilegt og tillitssemi ríkt í samskiptum bæjarfulltrúa og ég vil þakka það. Það er ekkert endilega sjálfsagt þó manni finnist það sjálfsagt. Við erum nýbúin að ganga í gegnum sameiningu við Helgafellssveit og mín lokaorð verða þessi, ég vona að það sé fyrsta skrefið í þeirri átt að við sameinum Snæfellsnesið allt. Þá fyrst verðum við komið með vopn í hendinni til að sækja fram. Það er mín trú. En félagar, takk fyrir mig. Þakka Lárus Ásmári prýðilega ræðu. Þín verður alveg saknað hérna úr pontu. Fleiri sem vilja hvað þessi hljóðs þessum síðasta bæjarstjórnarfundi þessa kjörtímabils. Varstu bara varstu með máli, gerði svo vel Haukur Garðarsson bæjarfulltrúi Hálista. Ólista. Þetta var svona óskil. Takk fyrir það, forseti. Þetta þetta síðusti fundur kjörtímabilsins og ég vil bara taka undir með Lárusi og Jakobi. Mér finnst samstarfið hafa bara verið gott. Það hefur verið tekist á og við vorum alltaf bara að takast á áðan hérna. Og það er oft ekkert svo langt á milli þó að sem að takast á eins og áðan.
Við höfum alltaf sýnt þessa tillitssemi og virðingu að við tökum bara máli og það er klárað og það er engin kali á eftir. Það skiptir við miklu máli. Við viljum öll sama, við erum að vinna fyrir bæjarfélagið og komast á og gera það betra. Þannig að það er mjög gott mál. Ég vil þakka Lárus Ásmári fyrir hans 16 ár. Hann hefur gríðarlega mikla reynslu og hefur bara gert góða hluti. Við höfum líka oft verið ósammála og það er líka í lagi og ég ætla að halda áfram að vera ósammála í mörgum hlutum, en líka sammála. Það er eins og gengur að gerist. Ég meina okkur líka náttúrulega tækjar og þakka öllu fólki sem situr í nefndum. Það vinnur, mikla vinnur líka og kannski fólk veit það ekki almennt séð að það tekur eftir og þetta er fólk sem er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur. Og svo vil ég líka þakka starfsmönnum stofnunar bæjarins. Þetta er fólk sem hefur í gegnum árin staðið sig gríðarlega vel og það sést að stofnanir bæjarins eru vel reknar. Þetta er fólk sem er að hugsa fjármál og hag bæjarins sem er ekki alltaf hjá bæjarfélögum. Maður þekkir það og sér það á öðrum stöðum. Þannig ég held að við verðum mjög þakklátt fyrir það. Og svo langar mig líka svona í lokin að þakka fjölskyldum allra sem eru hérna inni, sem standaði baki á okkur. Við erum oft mikið á fundum og mikið að gera og þannig verður kvart yfir heima hjá mér að ég megi sjást meira. Og það er gott að vita að það er fólk heima hjá mér sem tekur vaktina og bjargar okkur út úr þessu. Þannig ég held að þau er sérstaklega þakki skilið. En ég þakka kærlega fyrir kjörtímabilið. Takk fyrir þetta, Haukur. Orðið er enn laust. Gunnlaugur, gerðu svo vel. Gunnlaugur, bæjarfulltrúi Hálista. Já, forseti og aðrir fundarmenn. Herru, ég vil líka taka undir alveg eindæmum með bara, eins og Lalli segir, hann er búinn að vera í 16, ég er búinn að vera í 4. Ég er klárlega á mínu fyrsta lærdómsferli og og ætla að segja gott í bili. Ég hef öðrum hnöppum að hneppa, samfélagslega myndi ég segja, í körfuboltadeild Snæfells og ég eins og Haukur segir að fjölskyldan hún myndi ekki vera nægilega sátt við það ef maður væri hér og þar, þannig að við skulum bara hafa það þannig. Og ég tek bara undir hvert orð með öllum þessum þökkum. Þetta er gríðarlegt starf sem er í gangi hérna. Ég er alveg viss um það að það eru mjög margir hérna sem hafa ekki hugmynd hversu mikil vinna er hérna bakvið bæjarstjóra og forseta bæjarstjórnar og bæjarstjórn og bæjarráð og starfsfólk bæjarins. Þannig að kæra þakkir en eins og sagt í frægri mynd, ég vonast til að koma aftur tilbaka þegar mínu starfi er lokið í Snæfell og ég vona að ég fái traust til þess aftur. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Gunnlaugur. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóð. Það er svona ennþá tækifæri. Sér að þakka og kveðja og allt þetta. Svo er ekki. Ég get alveg tekið undir allar þessar þakkir sem hér hafa verið sagðar til starfsfólk bæjarins, starfsfólk í Ráðhúsinu, bæjarstjórans og til ykkar sem hafa setið hérna með mér í bæjarstjórn þetta kjörtímabil. Vissulega hefur við tekist á en aldrei mjög alvarlega eða það hefur ekki verið öskrað eða skellt hörðum. Við höfum rökrætt, fundið yfirlaust. Þannig að það fylgir bara. En að því að Lárus Ásmann segir svo ofta að ég hef búin að vera í 16 ára og eitthvað sem er frábært. Þetta hefur þegar ég sá tölunar hjá Jakob fjöldan á leikskólanum. Ég var formaður skólanefndar 2010 til 2014 og þegar ég byrjaði 2010 þá voru 54 börn á leikskólanum. Nú voru 92. Þannig að við erum algjörlega uppleið. Ánægilegt að fylgja þessari stofnun. En ég ætla ekki að tala þetta mikið lengur, bara Breiðafjörður er fallegur og veðrið er fallegt úti og þetta er fallegur dagur til þess að hafa síðasta bæjarstjórnarfund á þessu kjörtímabili. Óska okkur öllum góðs gengis í kosningum og vona að kosningaslagur verði jafn mjúkur og bæjarstjórnarfundirnir hafa verið.
Við ætlum jú væntanlega að vinna saman eftir kosningar. Og þakka fyrir góða fundarsetu og slít þessum fundi klukkan 18:32.